¿Alguna vez has sentido que el silencio puede volverse más peligroso que el ruido? Imagina estar solo en el océano, sin nada ni nadie a la vista, solo tú y el agua interminable, hasta que comienzas a escuchar voces, voces que no deberían estar allí. ¿Y qué harías si un día el reflejo en el agua no fuera tuyo, sino una versión distorsionada de ti mismo, susurrándote cosas que preferirías olvidar? Esta es la historia de una lucha desesperada contra la soledad, el miedo y una oscuridad que no proviene del mar, sino de algo mucho más profundo dentro de uno mismo. El crujido fue primero, apenas perceptible al principio, una astilla quebrándose bajo presión, pero en la quietud del océano, donde el silencio se extiende como un manto denso, ese sonido fue una advertencia. Algo se había roto, no solo en la embarcación, sino en la realidad que hasta ese momento me había protegido. Al principio, conté los segundos, un ejercicio simple, casi infantil para mantenerme cuerdo, pero la cuenta pronto se desvaneció cuando el mar, que en un momento era violento, se calmó de manera inquietante. El horizonte se extendía en todas las direcciones, infinito y desolado. No había un solo punto de referencia, nada que rompiera la monotonía abrumadora de ese azul profundo. La primera noche fue un asalto a los sentidos. Un frío se filtró en mis huesos y el silencio, antes roto por la tormenta, regresó con una intensidad que bordeaba lo insoportable. Cada pequeño sonido, el crujido del bote, el susurro del viento, se amplificaba en mi mente, como si el océano quisiera jugar conmigo, hacerme sentir que no estaba solo, cuando en realidad la soledad era mi única compañía. Comencé a hablar en voz alta, diciéndome que todo estaría bien, que pronto me encontrarían, pero cada palabra que pronunciaba se disolvía en el aire, devorada por la vastedad que me rodeaba. Empecé a escuchar otras voces, tenues y distantes, como susurros llevados por el viento. Al principio, las ignoré, atribuyéndolas al cansancio, al miedo. Pero cada noche, esos susurros se volvían más claros, más insistentes, llamándome por mi nombre, recordándome cosas que creía haber olvidado. Cada día, el sol se alzaba en el cielo, inmutable. Cada noche, el manto estrellado se extendía sobre mí, igual de indiferente. El tiempo dejó de tener sentido, los días y las noches se fusionaron en una continuidad opresiva. A veces, no sabía si estaba despierto o soñando, si lo que veía era real o una ilusión nacida de mi desesperación. Empecé a notar cosas en el agua, sombras que se movían bajo la superficie, formas oscuras que parecían seguir mi bote. No eran peces, al menos no como los había visto antes, eran otra cosa. A veces los veía claramente como figuras humanoides pálidas y delgadas que se deslizaban en el agua sin esfuerzo, observándome. Pero cuando intentaba fijar la mirada desaparecían, como si fuera parte del mismo mar, emergiendo y fusionándose con él a voluntad. La peor noche llegó cuando el mar estaba en calma, más de lo habitual. No habían olas ni viento, solo un silencio sepulcral. De repente, una niebla espesa comenzó a envolverme cubriéndolo todo. Mi respiración se aceleró y la claustrofobia se instaló en mi pecho. La niebla tenía un olor peculiar, salino, pero con un toque metálico. Con sangre oxidada, la visibilidad se redujo a casi nada y sentí que el mundo se había encogido en un espacio diminuto, solo yo y el bote. Fue entonces cuando lo vi en la distancia, apenas discernible a través de la niebla. Una figura se materializó, parecía un hombre de pie sobre el agua, mirando en mi dirección. Me quedé congelado, el corazón latiendo con fuerza en mis oídos. Intenté gritar, pero las palabras se agaron en mi garganta. La figura comenzó a acercarse, pero sus movimientos no eran naturales. Flotaba deslizándose sobre el agua sin esfuerzo.
Cuando estuvo lo suficientemente cerca, pude ver su rostro. Era el mío, pero distorsionado. Una parodia grotesca de mi propia imagen. Sus ojos estaban vacíos, huecos, negros que miraban fijamente. Abrió la boca para hablar, pero en lugar de palabras, solo emitió un gemido bajo, gutural, como el sonido de una puerta oxidada que se abre lentamente. No pude soportarlo más y cerré los ojos, esperando que desapareciera. Cuando los abrí, ya no estaba. Pero la niebla seguía envolviendo, más espesa que nunca. Desde esa noche, supe que estaba condenado. El mar no me dejaría ir. Estaba atrapado en un ciclo interminable de soledad y terror, condenado a enfrentar mis peores miedos una y otra vez. Ya no sé cuánto tiempo ha pasado, días, semanas, meses. Todo se fundió en una masa de desesperación. Las sombras siguen acechando bajo el agua, y cada vez que cierro los ojos veo esa figura, esperando, acechando. Ahora, lo único que anhelo es que alguien o algo me encuentre, o encuentre lo que queda de mí.